Hey, my wonderful people, wahala don burst. Wetin we dey hear so, my people? Hey, wait, make una come hear matter o. Make una come hear tori. So you mean say the Edochies, dem be dey wait for this woman, May Edochie. No wonder. No wonder the online in-laws come dey advise May say make she no let these people know say she dey return back o. So you mean like this so, na all this plan na im una be get, na im Pete Edochie and im pikin be get for mind before. My people, wonder shall never end. Make una come see hear wetin we dey hear for media o. Since yesterday, guys, when May Edochie return back to Nigeria, they say call come begin to dey come. Our actor papa, they say he come begin to dey call our beautiful royal Queen May. Because why? They no want make May Edochie make another person, another man, come snatch May Edochie comot for the family. Because guys, they say this woman, May Edochie, say e cover a lot of things. This woman, a lot of things wey this woman carry. A lot of our actor, Yul Edochie, wey dey come out, dey say na proud polygamist with half chest. You mean like this say this woman, e cover a lot of things. Like, e dey a lot of things when it comes to Yul Edochie matter. Many things dey wey this woman cover o. Many things dey wey she dey take care of. So you mean this family, they know all these things, that their son, e no get 1 naira. That this woman, e dey take care of a lot of things when it comes to Yul Edochie and to the children. Na this woman, na im be the pillar. So you guys, the brothers, you guys are aware. Then una come say una wan come bring strange woman to say, you know, thank her for all the good things wey she don do for this family. And people, they say our actor papa is summon May Edochie, because the man don see am say this woman May, e no get their son, our actor, e no get the time again, and e no dey respond to anything. If the Edochies, the wives, if they wan do anything for the family, if they invite May, she no dey attend, because May say she no dey marry again. But for our actor body, for im own side, May Edochie na im wife. And for our legendary actor Pete Edochie side, this woman na their wife. But for May side, she no be husband again to Yul Edochie. That is the reason why she no dey attend any family meeting. And some of them, they dey see am say May dey rude. Una dey get, that is what they think. Because she refused to attend family meeting, she no get respect, she dey rude, she is doing too much. So they say when our legendary actor come see am say, this one, no be small thing o, e don red, e don set. They say now he come call May Edochie. Say he want make him see May Edochie face to face. That make May Edochie, if she say she no go fit come alone, make she, you know, make her kinsmen, make they follow her come. That he wan see am face to face. No be just, you know, for phone. They say na im May Edochie family come tell Pete Edochie say, you see this woman, our sister, our daughter, she goes nowhere. That if Pete Edochie think say May Edochie go comot for Lagos go Enugu, Go see Pete Edochie. Say this man is just wasting his time. They say now our actor papa come dey beg. Say abeg, make dem pity his son. Say his son no be nobody again. E don turn from grace to grass. That if May Edochie no gree, things e go really dey, you know, hard, worst for his son. Say na only May Edochie na e go fit quench this fire wey e dey ground. They say the family come tell am say that one no be their business. Your son get opportunity before, but e no fit use the opportunity. They give am time. Even May people come talk say they give your son time. They warn am. Even before the RIP of Kambilichukwu, they respected you, that is Pete. They thought you are going to talk to your son. Your son will come back to his sense. But no, we keep quiet. Just dey look una, maybe una go change one day, one day. But your son keep doing the worst. That this time around, whatsoever their daughter, their sister decide, that is May, that is what they will do. That they will, anything she decide to do, her decision is final. Now people come dey tell May say, you know what, this is the time for you to block these people. Block the papa. We know say for a very long time, our May don first block our actor for a very long time, but the father, he never block am. And people dey tell May say, no need. Block all of them except Link and Mommy Rita. The rest of them, block them, because it's like that they take your goodness, that they take am for granted, that they take you for granted. Like, to be honest, this family, they no deserve person like you. So you mean say after every wey May Edochie, after the space and everything wey May dey take care of, May Edochie na im be the odogwu for the house. Na May dey take care of a lot of things for the house. So the family is aware. So after everything, they still went ahead and support Juju Ekwensu. They say they come ask them say, all these things wey una son dey do to our daughter, our sister, if na una, they go do am to una? Is it because we quiet? Where this family for take fear me? Na after Kambilichukwu bear RIP, wey they come tell our actor say make him come swear before they bury that boy. Him papa say no. Say why pikin go come swear? Say since una say una no dey do again, una daughter, she say she no dey marry again. So why my son go come swear? How many of una remember, guys? So now you come remember say this woman, he played a very big role in the life of your son. That without this woman, your son life, e no go better. So now you come dey call this woman your wife. That May Edochie is the wife of your son. She goes nowhere. Like, for real? Hey. This one na Ozeba, my people. I never see this kind thing before for my life. Oh. This one na Ozeba. And all the demand, all wetin this family dey demand from May, the thing dey shock with the online in-laws. Okay, see wetin our actor do day before yesterday for court for here. Na this kind person na dey, no, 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 this is too much. You know what? I think this is the time for May Edochie to block all of them except Link and Mommy Rita. Because enough is enough. Oh. Too much of everything is bad. What do you guys think? Drop it on the comment section. Thanks for watching. This is Ever Best TV. Don't forget to smash the subscribe button and put on the bell icon. God bless you all and bye.